Ça, on est toujours bousculé, on prend jamais le temps. Ça nous a fait plaisir, n'est-ce pas Loïc? Absolument. Et puis j'adore les sucreries. Ça colle, c'est un vrai bonheur, hein Sandra? Maman, maman! Lui, il a embrassé la fille, je l'ai vu, il a un revolver. Allons-y. Ha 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 ha